Hola chicos, ¿cómo están? Hoy voy a hacer un slime gigantesco. Vean la cantidad de pegamento que hay aquí. Bueno, se lo voy a echar todo. Ay, es mucho pegamento, chicos. Ay, es demasiado pegamento. Ok, ya se lo he terminado de echar. Ahora sí, vamos a echar el detergente. Vean, ay, tengo muy poco detergente. No es nada, o sea, muy poco. Bueno, voy a comenzar a mezclar esto. Ay no chicos, es demasiado pegamento. Vean. Es muchísimo. Ay, es que es demasiado. Va a quedar un slime muy grande. Yo creo que hasta me pasé de detergente, oigan. Yo creo que este slime va a ser un fail total. Pero bueno, ánimo. Voy a seguir removiendo esto. Ay, creo que necesito más detergente. Sí, es muy poco detergente. Me cansé de mezclar, es muy cansado. Esto cansa mucho. No, es muy poquito. Ay, no me está quedando. ¿Será que necesito más detergente? Pero vean, no me queda nada. Bueno, voy a intentar echar todo lo que me quede. Cualquier cosa voy a ir a buscar más. Ay, vean. Creo que no tuve que haber metido la pata. ¿Por qué meto las narices en donde no me corresponde? ¿Por qué? Ay, ya me embarré. Ay, ya me manché toda de slime. Directamente. Ay, me tengo que limpiar. Ok, chicos, haré un corte. Y ok, chicos, ya volví del corte. Fui a buscar mucho más detergente. Era muy poquito lo que había echado. Fui a buscar más detergente a la cocina. Y bueno, ya le echamos un poquito más. Y bueno, vamos a seguir mezclando. Yo creo que ya es momento de meter las manos. Ay, chicos, vean. Esto está increíble. Una consistencia increíble. Ay, me encanta. Directamente me encanta. Chicos, si este video llega a 11 likes, voy a sortear esto. Este slime. Lo voy a sortear. Necesito mucho más detergente. Es demasiado slime esto. Voy a sortear 2 slimes. 2 pedacitos de este slime porque es mucho. Es demasiado. Yo no soy tan acostumbrada a hacer slime tan grandes. O sea, sí he hecho varios slime grandes en el canal. Y no en el canal, sino que en otros lugares también. Pero la verdad que no sé, prefiero los slimes más chiquitos. Ay, qué desastre. Ay, me saltó el slime por todas partes. Bueno, voy a tener que seguir mezclando esto porque está lleno de burbujas.
Y además esto no es slime, estos son tripas. Vean, son tripas. No me salió slime. Bueno, voy a mezclarlo un poco más a ver si así sí se me hace. Pero bueno, mientras tanto voy a ir enviando unos saluditos. Un saludo a las aventuras de Lucía. Un saludo a Sofía Uría Acosta. Otro saludo a Alena Johnson. Otro saludo a Paula Blaser. Un saludo a ver, ¿a quién más puedo saludar? Oh, ayer se unió otro de ustedes al canal y no me acuerdo su nombre. ¿Cómo era? Bueno, no me acuerdo su nombre, pero ayer se suscribió cuando vio un video mío. Y yo también vi un video de ellos y me suscribí. Suscríbanse a su canal. Luego ponme abajo en los comentarios cómo te llamas, que no me acuerdo tu nombre. Bueno, voy a seguir mezclando esto. Yo creo que me quedó algo duro. Sí, me quedó algo duro. Pero bueno, voy a seguir mezclando a ver qué pasa. Al final no me ha quedado tan mal, ¿eh? Al contrario, me ha quedado genial. Se estira muy bien. Ha quedado muy esponjoso por tanta espuma. Ok, así quedó el slime. Bueno, acuérdense, este video tiene que llegar a 11 likes. Y me tienen que comentar. Y tienen que comentar hashtag gano el slime con Elena. Sí, hashtag gano el slime con Elena. Y entonces voy a estar sorteando este slime a 2 personas, a 2. Así que tienes muchas probabilidades de ganar. Adiós, chicos. Los quiero muchísimo. Y bueno, hasta el próximo video.